Salam, parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas. Dohot tuhamu nomor minggu di Tikion, dohot na live streaming di bagasna masing-masing. Horas jala selamat beribadah ma hita. Tapuji Tuhata marade hita siya bukod de nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadian na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Sungunod dohatan ni Tuhan Yesus, martua maakan na mauwas malemi dahati goran, ay busurod do na sida, martua maakan na iyas todi, ay idaon na sida do debata. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan. Amanami sa liling-nililing na asiniruhamdo na mga ramuti hami siyan na sa ilaon rasira sa anuaeng. Jala asiniruhamdo na mga lehod barita na uliih, gabi hanguluan nami. Saya si maruham, say buhay maruhan nami jala lehon toddim na badiyay, asa huwat to si hami sude panagunogum, dohot pabahenam muna balgay. Paiyan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala ibaru rohanami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, marede mahita siya bukwede nomor 516 ayat sada. Akondo
Pangihon hamu mapatit ni debata ima asian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo na torasmu asa martua ho jalaleling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pabualuhon unang ho manakko. Patik pasiyahon unang ho olo makatidakkon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ima sahatna. Rab mangidugugo mahita tutuhatta taringot tupatiki. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatimi. Amen. Tapuji Tuhata maredehita siya bukwede nomor 688 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata tuadopan di bata martangi yang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalawson nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin roham. Jala sesa madosa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Tabegema hatabagabaga taringot tuha sesani dosa. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alai anggo parasini rohakku nasotupa musaksian ho. Jala padan ni hadamiokku nasotupat humordit.
ninna Jehovah siasiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita siya bukwede nomor 124 ayat sada dohot ayat 2. Tabegema hatan di debata turupuk ni hari mingguon ima natar surat di buku panguhum bidu 14 memuka sian ayat sada sahatu ayat 4 tajahama secara responsoria. Dungi tuat masih Simpson tu timna gabe di ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Jadi nakok maibana muse asa di paboa tu amana doho tu inana ninna do adong dohu ida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestin. Ope saya buat hamu maibana bahen jolmaku. Alai ninna amana doho inana ma tu ibana. Dangadong furoha di tonga-tonga ni boru ni hanggim manang di tonga-tonga ni halak homta bahen colmam ubahen tunglaw ho mabuat boru siat halak Palestin akka namar hulup. Jadi nina si Simpson ma tu amana ikon ibana buaton mudiau ay ibana do hasolowan ni rohakku. Alai dang diboto anggona torasna tungsian Jehovah doi ay mga lului parbosiran doi bana do pakhalak Palestin ay tongan gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sebukwede nomor 255 ayat sada dohot ayat 2. Mana
Tahatidak ko maha porsiyaw tayo songon nahinatidak ko ni dongata saha porsiyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian siyanto di perbadia andorang suahubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanuatoro dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lau hundul ti siyamu ni depata Jehovah amanai pargogo na sutul hatudosani di sima ibana pay mamula sugot tu tanoon manguhumi ha na mangulu doho na mate au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak kanong mate doho dihanguluan na surasuda. Amen. Tabegema tikting na masa dohot noneng masa di bagasan mingguan. Tes. Warta jemaat manak tikting di kita tanggal 26 September 2021 Minggu Dung Trinitas. Halaman pertama, nomor 2, Kononia, Marturia, 3.1 persembahan bulanan. Jadwal penyerahan persembahan bulanan tahun 2021 dapat dilihat sebagai berikut. 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini, Minggu tanggal 26 Desember 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop disediakan oleh panitia di depan gereja. Dimohon amplop tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. 3.3 persembahan Namarboho. Pada hari ini Minggu tanggal 26 September 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Namarboho untuk keperluan STT garis miring sekolah pendeta. 4 diakoni. Pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Jumat tanggal 24 September 2021 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Rusia Neti Bursimanyuntak dalam kurung Nyonya A Simanungkalit Opung Sumli, lahir tanggal 22 Juni 1941, tutup usia 80 tahun, beralamat di Jalan Kalidam 38 garis miring 47 Wek 2. Pada hari Sabtu tanggal 25 September 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkop Dwi Gajah Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Pemberkatan nikah, warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Daniel Marudu Tambunan ST, putra dari Bapak Insinyur Dr. Andus Anggia Tambunan MPD, Ibu Dr. Anda Turulan Buru Simatupang MPD yang beralamat di Jalan Dayang Sumbida dalam nomor 28 RT 4 garis miring 5 Sangkuriang, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi Wek 5, dengan saudara saudiri Tiara Natalia Medah Boru Siburian SE, putri dari Bapak Prit Salmun Medah almarhum, Ibu Niwayan Murtini yang beralamat Jalan Pulau Riau nomor 59 Aspol Sangla, dan Pasar, anggota jemaat Gereja Protestan Indonesia bagian Barat Marata dan Pasar. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2021 pada pukul
08.30 WIB di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. 5.2 Pesta Perak Regional 2. Pada hari ini Minggu tanggal 26 September 2021 sedang dilaksanakan Pesta Perak HKBP Distrik 18 Dabertendi Regional 2 bertempat di HKBP Resort Kartanegara. Kita doakan acara tersebut dapat berjalan dengan baik. Untuk Pesta Perak HKBP Distrik 18 Dabertendi Regional 1 akan dilaksanakan pada tanggal 27 sampai tanggal 28 November 2021 bertempat di Istana Kana Kewilayahan Bandung. 5.3 Pembubaran Panitia Malam 2 Peduli Kasih COVID-19. Pada hari Kamis tanggal 30 September 2021 dilaksanakan pembubaran Panitia Malam 2 Peduli Kasih COVID-19 tahun 2021 pukul 19.00 WIB bertempat di Gedung Sekolah Minggu sekaligus laporan akhir kegiatan Peduli Kasih. Diharapkan seluruh panitia hadir untuk mengikutinya. 5.4 Hasil pertemuan orang tua murid guru PK pada hari Jumat tanggal 20 September 2021 telah dilaksanakan pertemuan orang tua dan guru PAK telah disepakati beberapa hal sebagai berikut. A. Melanjutkan pendaftaran ulang murid PAK tahun 2021 sampai tahun 2022. B. Memberikan SK kepada guru-guru PAK dan menerima 2 orang guru yang baru yaitu Nyonya Sintua J. Manurung, Guru Panggabian, Nyonya N. Panjaitan, R. Buru Siahaan. C. Melaksanakan pembelajaran tatap muka 1 kali 2 minggu dan pembelajaran online 1 kali 2 minggu. Pembelajaran tatap muka pertama dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 8 Oktober 2021 pukul 13.00 WIB. Minggu berikutnya pembelajaran online, demikian seterusnya secara bergiliran. D. Koordinasi dengan gugus tugas COVID-19 Gereja HKBP Jalan Lurah untuk pelaksanaan perlengkapan dan dilaporkan kepada gugus tugas COVID-19 Kota Cimahi dan istana terkait. E. Melaksanakan retret pembinaan guru PAK sebelum dilaksanakan pembelajaran tatap muka. Jadwal ibadah Minggu tanggal 3 Oktober pukul 07.30 WIB, WIB 178. Pukul 10.30 WIB 235. Pukul 16.30 WIB 469. Songonima titing dihita manang warta di mingguan horas madita saluhutna salam sehat. Tapasahat ma piliata tapuji tuhata meredde mahita siad bukwede nomor 204 membuka sian ayat sada sahat dan seterusnya.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhata manami inanami kana poso bulung dohot saluhut na hita na pungu di son. Hata ni debata di minggu tasadarion. 5 minggu pa 17 dung Trinitatis. Sian surat ni Apostel Paulus na tinongoson madaboton Pilemon. Bidusada ayat 21 ayat 17. Dihamuaka manami inanami na posobulong remaja sekolah minggu na marminggu nuaing di bagas nabe. Madohoti par minggu onon marhite online streaming di fanpage Facebook HKBP Jalan Lurah. Do di YouTube channel HKBP Jalan Lurah, do mamu majaha hatani debata, turpuk jamita di minggu tasadarion. Sian Pilemon bidusada ayat 21 ayat 17. Tajaha ma marsikat soring. On pe godang donian hiras tirohaku di bagasan Kristus. Mangarodihon natamatuho. Asa huele-hele maho alani anak kokku si Onesimus nahutubuhon dinatarihoton ahu. Nahusuru do ibana mulak tuho, doson rohakku do ibana huetong. Alai dangolo ahu mapain agia aha, anggo sosian pamotoanmu, asaunang songon naso terjua dengan basamu. Naing masian lomoni roham. Dadabe naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan nahina holongan lumobi diahu lambohama diho mangihuton ruhu tanoon tole di bagasan Tuhani. Alai molotung adong salana manang utang nariho tuahu mai rajumi ima yanggo sahakna. Diamua manami rot inanami naposobulung nang saluhuna hita na niaolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so pasatami hatorangan ni jamita dihita di parminggota bahasa Batak sadarion molotung songon na mangusabotoho perupani mangulakkon didok dihatani na tua-tua nadinggad donang pe mulahulak songon na mangusabotohon alani hupasatami majolo mauliate ni rohanami keluarga besar opung Rafael boru hutapea Kutacane Aceh Tenggara, Nanggro Aceh Darussalam. Dohot sian sude peparan opung Rahel boru si Majuntak di si Morangkir Tarutung Tapanuli Utara. Marite akka dengan basamuna dohot uli basamuna manangyakok kami di habuk niroha dina marujung ngolu si matua nami dainang pangitubu ni nakpadita boru si barani di hari 10 September na salpo laos marsugok nai hari 10 sada September marujung ngolu dainang pangitubu nami di
tarutung. Jala borhat tami di bagasat tang yang muna. Maddohoti ulauni di hari Senin, saur matua di Aceh Tenggara. Hari Selasa ulau saur matua di Tarutung. Dengaddo saluhutna perdalanan nami jala dengaddo nang ulauni di pasu-pasu tuhatta. Saat matabisian 27 halak peparan pung Rafael di kota Cane. Dohot 72 halak peparan ni opung Rahel Boru di Tarutung. Tusude hamu amanami inanami hahaanggi pinaribot. Majelis Jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi songoni nang jemaat pribadi Marsa Sahalak kategorial nasopola gua rehami marsada-sada di tongani huriatta punguan kor dohot marga nama kaholongi hami marhite tangiang muna di media sosial melalui telepon langsung, messenger, WA group atau na asing naso tarbalos sami marsada-sada. Maritiom madohoron nami mauliate madihamu saluhuna di tangiang muna hipas dohami borhat madalani dalan darat 2.425 km selama 11 hari pulang pergi melalui jalan darat. Jala ngasehat behami, jala langsung ngasahat tami di bagasan Tikion, jongjong di tonga-tonga muna, saluhut nai ala ni tanghiang, pabahenan, asini roha, dohot di holong ni roha muna, naso hadodoak kami. Si dohonon nami, asa pinatikon huzur matu tobangan itapian, manang tudi hamu mangalakka, sa itu si mahamu dapota persaulian. Matutu di saluhutna pabahenan muna, asa horbo siti kota duk sisapang nawalu parbutuha mangalilit parmata mangalu-ngalu di baliam may manggagat di hutay may marngalu-ngalu saluhut pahata pasu hata dauli hata dadenggan takas mayatong huap puhami martongan ijabu matutu mau lihat ma songoni mahata nami di hata dauli hata dadenggan di kedukaan namasa di keluarga nami di hari naksalpu. Hurian itu hatta na hinaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Dak pola 3 hali saya jupak kita jamita sian buku ni si Pilemon. Ala memang masuk tu horong ni buku na jepek. Buku na mehmet. Di bilangan ni akka buku di padan na baru. Ala hola sabit dudoi bana. Jala merhaujungan di 25 ayat. Sehingga sangat rikodo ko botota kekhususan ni buku ni si Pilemonon. Laho manggobar hodo mangalehong gobaran ni hanguluat hita. Mana tahu si putih hotta sian gobaran ni parnguluon namargoar sahala namargoar si Pilemon. Jala di manggoar ho muse sahalak namargoar si naposona sahalak na margoar donganna ni si Paulus na jinauhon na marhite hata ianak kokku ima si Onesimus. Onesimus lapatanna yang bermakna. Pilemon artinya yang penuh kasih. Ada seorang hamba Tuhan yang penuh kasih, yang memancarkan kasih, holong ni rohasian perngoluonna, holong ni rohasian pabahenanna, maradupon huriana parjolui, mangaleho bagasna ingana permingguon, mangalehon artana tunariko dihuriai, jala mangukap rohana, laho marjamita maka tidakon Kristus di bagasan ngoluna, gabetar goar ibadah sahalak, nagok pilia, Pilemon, nagok asini roha, dohot holong ni roha. Hape adong sahalak naposona, namargoar si Onesimus, nama banjut rohana,
nama bain sogo ni rohana. Di bagasan saluhut holong ni rohane si Pilemon, diulahon si Onesimus do naso tama dia dopan ni debata. Diulahon ibana do nama bain sogo ni rohane si Pilemon, pola do sape ikon bongot ibana tuha pujungan manang ia harus melarikan diri. Songonima cerita di sada ingana rupani adong salak panakko. Nga terdapot tangan. Ia tertangkap tangan. Dikerumuni orang, dikejar orang di sada kampung. Ngaililiwi manay hutaon. Takup, lele, pamate. Ngayon na ipurina ijolma ilele. Marlojong may mana sa guguni-guguna di borong ini. Nang pihulom itobom ma si dalanan na. Nga tayong tardapot be. Nga jono bisolmon. Tudiya na maulari na rohana. Ibereng iba na masada bangunan na tibo si. Tibo hiyo bangunan no. Tibo bangun siya lola ni rutari da rupani. Tori jakki tiba na matugi jakki yan. Tibo. Isi may iba na bertabu ni. Isi may mamongkop di surut-surut ni bangunan na tiboon. Rozol matar bigay di toru. Lului. Iba-iba do nakiling. Merlojong. Center nina. Asa tatali. Molo perlu ikon sape makilala haji do menota. Inak ka pangulu ni hutaon. Ilului. Dang dapot. Melua mataon sian jea. Saya di sini mana mamurguk borng ini. Ay molo neng manibung ibana mabiar. Ay buarong do perong jol matahe. Tertakku pawan non laos di pamaten narohana. Laos terpudum mamat borng ini. Nung ngamartahuak manuk be. Dibigi amat tuh memenugut. Ngatahuak manuk. Narohani amat tau netong. Alay di alaman ni ingana non. Ngamanapu be jolma. Sak namanapu alaman. Ado ngamat tay si. Neng lari amat taon. Ibere ngawan non. Itakup. Laos di pamaten narohana. Mulak ko mamat tau memurgut di si. Nung ngatung Malaysia tutu amat tahun ala naborong ini honalele menuguti dang mangat dope neng marsaka may iba na lari ngasay be manapun narohana hape holan neng manipung amat taw siyan natibuy nung ngarong disiyak kadadanak marmiami gurang torok dadanak uhut mekelekel marlas ni roha ibereng iba nama we na mertabuni di palas-palas do hape yawin narohana mertabuni amat tau di palas-palas ni gereja. Kamu do palas-palas, menara gereja, menara yang tinggi itu tempat lonceng kalau di kampung. Di sini amat tau merminggu, kedanakon neng merminggu. Hukma di bagaimana nanget-nanget suara maredak kedanakon. Hari ini harinya tuh dalam Yesus ada pertobatan. Ini narong matong. Ya di sekolah minggu dalam Yesus ada pertobatan in narohana. Saya di rimang-rimang amat toma. Saya mermingguan non lawan amau narohana. Neng manibung mamat to saya merminggu sekolah minggu ngarawak kaina-ina. Aku pungopung na mabiar terlebat merminggu hatok borwatong. Jadi molo di huta merminggu jolma asal nak terlebat hatok boro jolma merminggu tu gereja. Alana akan aposan non hatok do mardalan. Ang goiba na teluk inarohani ako pungod dotong do iba sitilla buti vinay man non nabat mardalan narohana ipilos hali rupani buti law mo se tubari mon ngamar no nangi eda baru nakning natari onani ramedo na corona nuaing dang bui ona pe hatok do dibubar hon nuaing inna jadi makataya lakon daksau biabat taon manibung Malaysia itu dihilala hudukan amat taon nang pemawas alamabiyar hut mardongan tarok tohon sangat tertakup adong maboto auto hain naruhana alai saya dipatangi-tangi amat tomma alai saya dipabigi-bigi ma hatani paragedda dohot hatani edde na di tanah kiniani tadeo do nak kiniani jora maau ido nak kining tong dibigi amat tai rupani laho batu begihon hamubaon ni roha batu begihon
hamu baon ni pernguluon sai dia dehodo nakini ngede nomor 500 ono pulonom ye deho nakini dungi dia deho muse ede nomor onom ratus welu anak ini ngede onom ratus welu te jo bereng jora ede nami do tiki mahasiswa Tuhan jo do marsa rohaki alana sala pambahenaki nataku kanang paru laki jora maau saya dia di bigi maton jora maau toido hatani parjamita dang lomoro hani devatami dah hama mateni parjahati alai hamu mulakna do tubariku dalanna asa mangulu ibana sai ido berita natarbege di jamitani sadari sai di pausor-usor ma sai di rimang-rimangi amat tomma jora maau asa mangulu au ninna rohana tangis mamat taon di bagasan rohana dungi gabe di padat matu dewata babua na jora ibana sian perdosonna jala nasotu pabe ulahonon na najat diadopan ni dewata di bagasan pernguluonna ima parbue ni hamubaon ni roha ni ibana di bagasan sadari di atoi dewata di jama jala diukka dewata rohana gabe pola do dapotan jala muba rohana tade hon nakini ngede nomor 500 songon na jepe kinaro aku apa memang saya do nabadia doho dipuji rohakod doho diboto rohakod do mandok badia doho adong do bahasa asing nyon ditiki mahasiswa hami santo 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 mi corazón te adora mi corazón te san bendecir santo ele Señor ima bahasa ada kuingok memang bahasa helai so ni medete molonik perlu hatatane anon suku kamu udah lapatan na odo tong lapatan ni nabadia doho santo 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 mi corazón te adora mi corazón te san bendecir santo ele Señor lapatan na badia doho ale Jehovah pardosa do yang gohami di nabi negeni amatai ede santo santoi saya parminggoni tinggal mamat tabadite tur menibung mamat tahun sepalas-palasi tertasong untuk pedito rupanya hei siron marbaju nabirong mar salawar nabirong hulum sude sotung sibil jebulon ni narone pedite to tonggo tak toko pedite to sotung sibil jebulon narana hei siro hamuina audoi amang na bertabuni na melarikan diri na di bagasa pangalileon alani hajahaton muba jora maau ninna matai isi guarmu guarhu si Onesimus ninna amatomma tu padidatai oh si Onesimus atong jalo omudo pilia pilemon siad dewata asini rohado balgani dengan basa asal maoloho paubahon roham ninnama tu ibana hamuak kamanami dot inanami selalu nahitanan hinaulonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hitado si Onesimus hitado si Onesimus yang sedang melarikan diri karena dosa bersembunyi dalam
kerahasiaan keberdosaan kita. Melarikan diri dari kasih karunia dan anugerah Tuhan yang begitu sangat agape, kasih dari sorga, pilia, kasih yang melandasi kehidupan umat yang percaya kepadanya. Lari hitasian asini rohani dewata, martabuni hitasian asini rohani dewata, alani nasa papahenat tanah sotama. Nasa papahenat tanah soture diadopan di dewata. Kitalah Onesimus yang menyebabkan hati Tuhan tersakiti dan kekudusan Tuhan ternoda. Alani papahenata nasotama diadopan di dewata. Jala torok dohitana melarikan diri, bersembunyi di balik ni parngoluota siganupari alai mardala dohitan waeng di dalan nasohina lomohon ni rohani dewata. Rodo Apostel Paulus maddok maddapoton na hinaholongan ni rohakku Pilemon jalo maibana songon anak komo najolo dang marguna ibana sonari nungatung gabi pasu-pasu ngoluna najolo di bagasak kajahaton do ibana ala yang go saunari nunga di bagasan hamu baun ni roha ibana alani i molo tung adong do pe hasalaan nana asing bereng maau dongammu marbarita nauli di huria na parjoloi asatung tarjakokko si Onesimus parjahati na sa ilaon alay nung ngamuba ang gonwaing molo arong do pe utang nga tuho molo arong do pe nahurang pabahenan na tuaw ma paporsaton ninna si Paulus maradopon si Onesimus tudongan na margoar si Pilemonon. Hamuak kamang dot tamuak kainang na inaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Molosongoni balgani holong ni roha ni si Paulus maradopon si Onesimus. Doho jono ni pakilalaan na maradopon si Pilemon. Lobi siani makamang dot tamuak kainang balgani holong ni roha ni Kristus maradopok kita. Dirodihok kita dakolam marhite hata dohot padohan dirodihon diodihon hitana porseai tuadopan di amai marhite hite mudarna na argai dohot pamatangna nabadiai mangalehot tuhita pangarodion memberikan kita syafaat mangalehot tuhita pangodingan mangodihok kita huhu maridok alia mang marpamuati marohammi dan nasida erang diboto nasida nabinahen nasidai ninna hata parjolo ni Tuhan Yesus dihau pinar silangi hata nagok holong ni roha mangodihon akan atoropi natape dangadong beda dana disi nasoma boto pangulaon na tung sudedo nunga matoras jala tugu uboto perniulaan na ala yang go di Kristusi dibalgani holong ni rohani Tuhan Yesus di do aidang diboto nasida na niula nasida dungi di buam mahita tua dopan ni amai di rodihom mahita tujolo ni amai jala di odihom mahita tua dopan ni amai huhu maridok ale amang jalo manasida gabiak kayanak kommu ain manasida gabiak kayanak konmu asa au dohotto nang nasida ruas ni huriai gabe parri peni debata gabe parri peni Jehovah menjadi keluarga Allah yang walaupun di dalam kejahatan dan di dalam kegelapan kehidupan orang yang percaya itu Kristus bersedia mengarodihok kita tujoloni amai dungi Roma hita songon natar surat di Galatia 4 ayat 6 alani tod di perbadia ma hum hita maddok abba bapa among tu dewata amatai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus
Naung mang-ain hita di bagasan mudar nada badiai gabe targoar hita anak ni dewata. Ibana amatta hita yanakonna. Ibana tuhatta hita bangsona. Ibana parnapuna hita pewaris kerajaan dot harajaun ni dewata. Imana taida marhiti gobaran ni si Onesimus sorak kamang dot tamakkaina. Alani saunari naing dot akas mian hata ni dewata. Naing dot akas mian lomo ni rohani dewata di bagasan ngulutta. Asa jup pangatong hamubaun ni rohai. Asa jup pangatong transformasi, metanoia, suf, berbalik dari jalan yang lama kepada jalan yang baru, berbalik 180 derajat, manudal hondalan naburuki, laho manodong dalan na baru di bagasan lomoni rohani dewata. Metanoia, terpanggil dari lubuk hati. Siap bagas rohani akan aporsiai laho tarjou paubahon rohana. Dunguba rohanai tarjou ma paubahon pakkatayonna. Tarjou paubaho pikiranna, tarjou paubaho pernidaanna, tarjou paubaho perbunitanganna. Nang hata pat pamangape luhutna maperbuehon lomoni rohani dewata di bagasan ngulutta. Malani hamubaun ni roha nata hanguluhoni. Iro kamang do tamakkainang. Unang saat tuna marujung nguluhi tarangadong jupang hamubaun ni roha. Saat tuna roh Kristus na padua liodang jupang dope hita transformasi perubahan di bagasan parngulota. Marede mahita na padito matong. Marede. Saimu laksaimu marulun na udah belum na dia ala ngaizu keluarga ngasongon na sada-sada hosani amatay taju mapadita marulun na dia asari jalo hamu baun ni roha terpasu-pasu di bagasak kasisan ni dosa cuma to ho nalau jalangi ainara honuang martang yang mahita buat ya tahun mantan pencopet nomor 1 yan di terminal, mantan pencopet ulung. Oh amang tu nauwon ni roha ai dang lomorhani debatami dah matian di parjati saya duduk kona matan to ngalana angko pala makuling ngamaulbe martang yang mahita martang yang agak gajang tang yang ni padita buama hamuwon ni parjahati tahe narohana gajang tong cawita dulu. Amin. Amin ni nama tahun hukma laos tarhalomong bisu di nasido. Arongna inna beti rupani. Ala ternyata sambil martangi yang nakkening bereaksi do tangan niamat tahun madadap sakuni padite jadi sambil martangi yang bereaksi tong rupani urwa dang bolak ro dak pipit ramat kan kesempatan do pipit suri narohana ida butir rupani hape dang amed dope ngameru junggulo maton jilaus di tangan nom marupani dompeti bah boy di sonarong dompet tu ate hatarina pati down salama me ko koro atarnin na matong hape na bereaksi ro nakini ngamat tay menyilik buti tangan narupani dingot uju na mangula di hajahatoni amat tay jadi satu na marulon na dia doh nama terang muba matai tong sai mencopet HP molo di neraka dan ngarok si copet di sih jadi muba bima itu naneng rono rupani di bagasan perdalanan di ngulutta ala nungatung patar holong ni rohani Kristus di hita ngapatar be molo si Paulus mangodio si Onesimus hita diho Kristus sih molo si Paulus mangarodihon si Onesimus Kristus mangodihon mangarodihon akan aporseai asa dapotan hangoluan todita jala dapotan partohap di anakon siad debata gabe targoar hita parripe ni Jehovah
keluarga Allah, keluarga besar Tuhan. Dia Bapa kita dan kita anaknya. Dia pemilik dan kita pewarisnya. Pemilik kehidupan yang kekal dan kita pewaris kehidupan yang kekal. Dan kita berhak memanggil dia Abba, Bapa, Among, ala nunga di ai kita. Gabi anak konna di tonga-tonga ni parripe ni dewata di bagasan ngulutta. Nah tapi sipata di perjalanan ni ngolu ni parripe ni tuani. Dalam kerangka hubungan keluarga Allah, antara relasi antar manusia sebagai sesama anak Tuhan, relasi anak Tuhan dengan Bapa di sorga terkadang kala mengalami fluktuasi, dinamika, panas dingin, dan ada hal-hal yang bisa menyebabkan keretakan, fiksi-fiksi di tengah-tengah di perjalanan ngulu persauran di zolmai. Do persaurata tutuhani pesipata olo songoniak kamang betamok sipata kita mengalami sebuah ruang hampa kosong dalam hubungan kita kepada Tuhan. Ketika kita mengalami pergumulan yang hebat luar biasa, kadangkala kita merasa deadlock dalam hubungan kita kepada Tuhan. Ada ruang hampa yang kosong, ada pergumulan hebat yang bertanya bagaimana Tuhan Maha Kuasa, penuh kasih, penuh pileo, penuh agape. HP songonom mana huai ini itu. Jadi kadangkala memang bisa terjadi ruang hampa dalam relasi kita dengan Tuhan sebagai Bapa kita. Kita pesongonido kan dalam relasi hubungan antar manusia sesama anak Tuhan, kadangkala bisa terjadi hal-hal yang menyebabkan fiksi di antara kita. Hubungan yang kurang baik, hubungan yang harmonis, miscommunication, atau salah pandang, salah paham, kekurang semengertian, kurang sehatian di antara anak-anak Tuhan dalam mencapai tujuan kebersamaan itu. Itu deh. Dari keluarga pesongonia teh kamang dotam kenang. Sipata panas dingin do hubungan suami istri kan? Ya tidak mungkinlah terus menerus hangat, harmonis dan romantis. Tidak mungkin itu, kadangkala berbeda hidup. Ada emosi, ada kata-kata keras, pedas antar suami istri do. Hami songoni do inang. Alai nangit tawan ningon do rupane unang. No peguguguguan no dibagi tetangga. Apalagi tetangga halak na asing rupani. Ba kadangkala tonggo adong ketidakbaikan. Ido winda asa ngau ceritaon na de na sugoto na letong ngau ceritaon versi Batak. Versi bahasa Indonesia nunggana sugoto tong. Jadi di dapol inatom mamatay atong. Haci tiyan ulu kuwain na matay. Bah, haci ulum dia udah dapol ini natay dapol tong. Dapol bah. Tabo na iba. Ang goho memang tung labok matangammo inamatay tu inatay. Olo dah. Laos tubuh mah dibagasar rohana manukun. Kepo inataon. Tiki so manguli ho. Isi ro mamicit ulumon inna. Isi ro mamicit kepalamu. Isi ro madapol ho inna inataon. Roma mata ini nama sebelum manguli udah pula ya cituluku inna maton. Jadi dak pula ya inanggo sebelum manguli mata dak pula ya culu. Maksud mau udah mabek kecil ulum inna mat inna maton. Molo merasa ho inna mata jadi. Ala itor sona marwani natet be ala ni awin na sering haci uluni amatana lo dah ena gudanga pengiduanmu mangidoon manuhoron to kulu ina mate jadi to sering to kulu ni amatai alani natai anggo botarion upabuo jo narwani nateto pas mangalang jagal manuk na sida botari mga botari matto tero amat tahun di buat atok sibuk ngon nate turi buat ate-ate na ai nalomodo harwa roham mangalang ate-ate ina matai bukan sebenarnya saya sudah nikah sama kamu sering makan hati ini ina amate matto tu amatai duk sau piatu ho gawe tarlang rohawina ala gawe. Sebenarnya saya tidak terlalu suka makan hati, tapi saya sudah menikah sama kamu, saya sering makan hati. Nah,
termasuk hati-hati ini manuki rupanya yalang inatu tersungguh amat tay rupanya alai di bagasar rohana sidabe sada-sada skorta indah. Jadi imbang suami dan istri satu-satu skornya rupanya. Songonima akamang dotam wakainang parri peni tuhatta sipata. Songonido sipata najupang di keluarga Allah. Ada fluktuasi hubungan relasi antar anak-anak Tuhan. Bahkan ada fluktuasi relasi dengan Tuhan. Aronggo sipata ngaliam mohop hubungan tado dewata. Alan yak kana masa di bagasa pernguluota. Songon ngalido tahilala Tuhani maradopon hita. Nama ngapehon tuhita ragam niak kaparukilon. Dot sitaonon di bagasan perdalanan ningulutai tahilalado dangol jala adul sian sifat hakiki Tuhan yang penuh pilia dan penuh dengan kasih agape. Karena realitas kehidupan kita dalam kondisi pergumulan yang luar biasa. Di dalam situasi seperti itu, Onesimus menunjukkan sifat yang tidak mau menyerah. Onesimus menunjukkan komitmen tinggi untuk mendatangi Filemon dalam keberdosaan, dalam pengakuan akan keterbatasan hidupnya. Dungi didok ibana matuado pani dewata bahwa jora maau mubana maau dungi mian maholong ni rohani dewata di bagasan nguluna. Naing songoni nang hita niat di bagasa persaurata si ganupari, di bagasa perdalanan ni ngulutta si ganupari, di bagasan hubungan relasi di tonga-tongani keluargata ripetta dohot di kerangka keluarga Allah dalam acuan parripeni dewata. Saimian maju pangholong ni rohana say toktong masih paauan roha. Pataluhon roha. Dohot hatorukon ni roha. Di bagasan ngulutta asa masih pauneunean. Dohot masih asia-asian. Say tapaholang ma roha diri. Say tapadao ma haawon. Say tapa siding ma napatikos diri di bagasan ngulutta alai taauhon hahurangata song si Onesimus asa dijakkon debata ngulutta. Sayunang majupang di bagasak kita parroha sada parroha au sigurudok parhata siuluan jala per maksud manang orang-orang yang hanya ingin mementingkan dirinya sendiri. Alai tasarihon ma narikot di punguan ni dewata. Tasarihon ma narikot di parsaoran niak kana porseai. Asanggiat di bagasa perdalanan ni ngulutta. Dulu kamu tidak berguna, tetapi sekarang menjadi berkat. Dulu ia tidak diperhitungkan karena ia dalam kejahatannya, tetapi sekarang ia berfaedah. Songonima progresif ni ngolu ni naporseai, progresif ni ngolu ni huriata, progresif ni ngolu ni parsaurata. Dari hari ke hari semakin menuju kesempurnaan, menuju kebaikan, menuju parsauran naulina denggan. Dulu sudah good, hari ini better, tomorrow the best. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate mari hoale Tuhan ala di pasar horo hamido hatam nabadiai. Imasi Onesimus maradopon Filemon marhitehon pangodihonon ni Apostel Paulus. Lobisiani nung ngadiulah ko tuhami Tuhan. Hami ak kaparjahat na di bagasak kahulomon songon si Onesimusi diodihon anakmu Tuhan Yesus tuamai gabi partohap pami diha anakon
Parripe ni Jehovah keluarga Allah. Partohap di pasu-pasum dohot di hanguluan nasora sudah. Pasu-pasu masude ruas ni huriam namar minggu di garejaon. Dohot di bagas nasida be marhite online streaming. Ale Tuhan tupahi ngulu nasida di bagas saluk dengan ni basam. Sailam papatar mahagogomu maradupok kami dihaholongon ni roham nasun balgai. Na mangodihok kami mangurupi hami, maparrohai hami, mangalinggomi hami, manupai saluk ngulu nami. Pasu-pasu ruas menang tahun kelahiran sadario dosa minggon, panjang umur di nasida lam marlas ni roha nasida. Ulang tahun pernikahan sadario dosa minggon, lam berbahagia rumah tangga nasida. Apuli ma peparan yo pusum linyonya si manukali boru si majuntak. Ale Tuhan manang di dia pinasida, saitor dimi mangodion nasida. Pasu-pasu sakat ni anak ni Huriam, Daniel Marudut Tambunan, do Tiara Natali boru si Burian, Asiroham, batuku holong di nasida. Lahu mangalugahon dohot ma patupahon keluargane baru dengan tiur mardalan ulauni sinodangan niya sirot holong ni roham di bagasan pangaramotion di tanganmu. Pasu-pasu NN Vivi Riana Tresia Senturi Natalia Gurning Robert Manhuta Barat Stefa Gerika songoninang amanami Praya Sarip Pangaribuan Pasaribu boru Hutapea. Manang di dia pinasida le Tuhan ruasmi nama dohoti parmingguon parsidohot nang martangiang dotami tupahi ngulu nasida ramoti keluarga nasida jalaguhi dohot salut dengan diwasama siniroham pasu-pasu makain en songoni nang gultom boru manulang asima roham ramoti jala pargugui nasida di tongani keluarga saya tabai silopi gadak kana dinggan di tongani ngulu nasida di pasarian pasamotan hai pasolas ni roha tiurnya kapangkat do gabin yakkan dan diulah nasida asiroham Tuhan di bagasan ngulu nasida jupang kana pinangido ni roha nasida pasu-pasu ale Tuhan nahurang hipas amanami si majuta boru nababan sanggiat nang dinasida lehonon muhai pason ni roha dohot pamatang madohot yakka pangubatiot tu paham wakka ubat nasida pasu-pasu mama nami silitonga boru lubis na sedang dirawat di rumah sakit Baromius Bandung asiroham topok nasida dibilukna urasi nasida jama satangkal nasa ngaluto persahiton siat dagingna molotungi kumadalani pengobation operasi nasida ale Tuhan mangula mahomeriti pasu-pasu manami pelman Pasaribu na sedang dirawat di rumah sakit Siloam Jakarta saunari ale Tuhan manopok nasida dibilukna di rumah sakit di Jakarta asa sumuang hai pason nasida hipas daging nasida woi hami pajupang di bagas salas ni roha molotung peli Tuhan iko madohot yak pengobatan lanjutan nasida di operasi homa na mangula marite siya sa dapot dohot hai pason di nasida pasu-pasu makaruas ni hudiam nasoha guarak kami namar sahi tiga ledi bagas nasida di podomanna songoninang di rumah sakit Asi Maroham horo paddaon ya le Tuhan tupahi mangulun yak kenak pon nami asa jupa kasih rokap ni todi di nasida dapot akapar karejuanna lumobi ya le Tuhan ak kayanak pon ni huriamon nama dohoti seleksi penerimaan calon pegawai negeri sipil di negara namion asiroham parbisuki nasida madohoti seleksi angge terpilih nasida si parmonang alai Tuhan madohoti seleksi gabi marlas di rohami laho memuji kuarmu alai hodo salut na napatu paho di nasida ajari mahami lumobi laho pasahat to diri nami to dopamu pasu-pasu salut ruas ni huriam goidot hai pason pangaramotion sian virus corona pasu-pasu negara nami patok vaksinasi asima rohamali Tuhan urupi masalu nak kanagali odiho nak kanamabalu ramoti yak kanamatua asa saya tong tiur rohanami di pangurupio do di padonganion ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mau lihat tema di hita maret de nama hita lahu papungu pilihan sian bukwede nomor 656. Di
batangi akon mapeliata ale de bata manamina di banua gicca koro haroran salu silelo na dinggadok na sauli basana mauliutus pasatai masana ni leon mito ami pilihan nami tu hosai jalom mai gebi wat na ucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parasia kami pilihan non pati bulo karajon mo di tonga-tongani uriam do di portibion buhai marohanami mariti tetodim asalam hutadahami gudang sileo leon mito hami salam kirkir hami madok mo lihat itu ho mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna haraja, don agoku, rodi asonga. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Para laru HKBP Jalan Lura pelayan minggu, song leader, song ninang main musik dot jalur production multimedia. Pesat selamat hari minggu mari kita saluna. Huriata tok tongdo sianias nirohata alarong do kota dana pensiun nang di Jolota riahi talaho pasahaton sian las nirohatu dana pensiun. Horas.